Nahagada sini tok dok bufang saka boy nai chato ngtam khei ko hati sini tok boslok rok thas ke bufang balai kalai chong bai kha sini khetani bufang go song bufang tam phaimani nahadi ka omma pun botongo tok botongo nahadi ka bokhe masai ko saisung bongdol no nahadi ka kasalayo bisalayo thaske tong khanai thata kai kan hani thansa kai thupsa kai tong ei borbo pun mera rok khai ke nya hani nahagadi bosu thasang lai tong khang i ka sera mai khlaiyo se kai chao borok asaka kiriya boy sitra boy suka hani thasang lai tong kha hagradi sini togro gori afroke falna ojon mano 400-500 rok thango gori afroke nahani kebangma bongdali kebakhe saisung aro i ko ei dikhlai ke bokhai makhai i ko ro tongkho borok dol kaisa jotono nahadi ka thas ke tonglai i ko to kosom rok bisi dam mano nahagradi ka nahadi ka kikiriya ga jangbai video tia jak tongo sak jak bai nasanang satang nai tong di nahadi bufang saka ba kalai jak nahadi mokhe kachak hamba sang satang nai tong di narkha